Saib zoo na, kuv muab cua kaw mus sab nraud na. Li no ces yog cua sab nraud los na, nraud lawm na, haib tshaj plaws na. Cov tsheb tus tais viv nkauj ces muab tes ua xwb ces tsis haib li na. Cov no mas thiaj yog uas muab fais fab ua mas thiaj haib os. Hello, nyob zoo na, tam sim no ces kuv tab tom muab lub ua cov cua kom los hauv es na, es lub kom thais cov qis qis kom txhob los no na. Lub no thau coj los ua kom huv huv xab xab. Wow, qias kawg nkaus li. Pom rau no. Ub, tseem muaj ib thaub yoov los rau hauv tsheb thiab. Nws los nyob ntawd nws mus tsis tau sab nraud li na. Ntus dhau plaws mus tsis tau sab nraud li lawm. Ua cas kuv lub no ho tseem khiav thiab. Tau kiag. Tim nyob rau puag tim hauv no na, qhib teeb tso. Nyob rau tim hauv no na. Hauv no yog cov hauv uas ces txiav hauv qab no na. Nyob rau puag tim no na. Nyob tim no na. Tsub los ceev tshaj plaws li. Ceev tshaj plaws li na. Thaum tias tsis muaj cua hlob loj ces yog lub no qis heev no. Ces thiaj tau muab tsho los. Wow, muaj kaum nplooj ub no los rau hauv thiab. Ok, yog tias yus caij tsheb lub twb qhov chaw qias ces yus, lub no lub kiv cua nyob no na. Lub kiv cua nyob rau hauv, ua, qias ua luaj li. Lub kiv cua nyob rau hauv na. Thiab thaum twg yus caij tias muaj dab tsi qhuab hauv lub kiv cua ces nws nrov nrov heev na. Koj tso es ces nws nrov nrov heev na. Thiab yog tias yus caij mus rau qhov chaw es muaj khaub no ntau qias ces yus tau muab cov cua nqus hauv tsheb los rau hauv tsheb xwb thiaj li tsis qias lub ntawd heev na. Ces tam sim no kuv muab tso puas yig. Wow, tuaj cua hlob kawg nkaus li sav. Wow, tuaj cua hlob tshaj. Ces tias thaum twg es kev tsheb muaj qhov kev qias ces muab lub no, lub no ua no ces nqus cua sab nraud los na. Ua, no thiab. Muab lub no nias kiag ntsuab ntsuab, nias kiag chim chim no ces yog nias, nws nqus cua sab hauv tsheb rov qab los rau hauv tsheb xwb na. Mam thaij tim ntawd rau nej saib os. Saib zoo na, kuv muab cua kaw mus sab nraud na. Wow, li no ces yog cua sab nraud los na, sab nraud los rau hauv tsheb lawm. Hais tias koj muab lub no nias kiag ces nws qhib kiag mus no, qhib kiag mus kaw nkaus sab nraud lawm no na. Haib tshaj plaws na. Cov tsheb tus tais viv nkauj ces muab tes ua xwb ces tsis haib li na. Cov no mas thiaj yog uas muab fais fab ua mas thiaj haib os. Lub kiv cua nyob hauv no, txhob cev tes mus hauv. Tso muaj ceem. Wow, wow, ceem luaj li. Wow, ceem tshaj plaws li tam no na. Cua mas hlob tiag tiag li. Wow, hlob tshaj plaws no thiab tom no thiab. Haib tshaj plaws li. Wow, cua mas hlob kawg nkaus li. Tsis tau li na. Wow, cua hlob tiag tiag. Lub no nqus cua heev tshaj plaws no. Thiab yog tias yus muab lub no kaw es cua nqus sab hauv tsheb rau hauv tsheb ces nas tsuas thiaj los tsis tau na. Ces nas tsuas thiaj los tsis tau hauv tsheb no. Ok, tam sim no kuv muab lub no coj mus ua kom huv huv na, coj mus ua kom xab ab es thiaj li tsis tsw tsw phem lawm thiab yuav tsum tau muab coj mus tshuab kom huv tso na, mus av poog ko no. Ob daim no zoo nkaus tsw tsw dab tsi suab, coj mus ntxuav kom huv huv tso. Mam rov qab coj tuaj dhos rau na. Ok,